Tá mé i gceart úna. Tháinig sé orm iontach tobann go díreach. Cha raibh mé ag dréim leis. Ó, tuigim sin. Deirtear, cha bhíonn an rath i bhfad ag teacht. Maith go leor, tchífidh mé amárach a Úna. Slán. Mícheál, tá tú sa bhaile. Buíochas do Dhia. Cad é atá contráilte? Cad é a tharla? Cad é a bhfuil tú ag caoineadh? Tá sé millteanach. Tá do mháthair i ndiaidh inse domh. Cé tá marbh? FFC. Tá sí ag díol FFC. Cuirfidh mise romhat é. Ach thig liomsa inse duit anois a Cynthia, ní ghlacfaidh siad leis. An tusa ag dul a thoiseacht 12 hour shifts ar maidin amárach gan fiú réidh a thabhairt do na daoine. Beidh sé sin uilig ag cailleadh overtime. Tá tú ag dul a tharraingt stailc ort ann. Tig liom seo a úsáid bomaite. Beidh cruinniú de na hoibreanna uilig ar an urlár sa cheaintín anois díreach. Sin cruinniú de na hoibreanna sa cheaintín anois díreach. Anois bhfuil sé doiligh stailc a thoiseacht istigh san áit seo. Níl seo ceart, a Cynthia. Má tá mo mháthair ag iarraidh an áit a dhíol, ba chóir dúinn ligean di. Ó, ba chóir, agus an bheirt againn a chur amach as obair. Ní bhíonn an oiread sin fonn ar Mhuitigh ar an áit a cheannacht nuair a thaifeadh sé stailc ró. Ná doiligh anuas uirthi. Thug sé offer di nach dtiocfadh léi diúltú. Bhuel, cha dtug sé sin mórán d'offer dúinne. Tá Mhuitigh ag teacht isteach amárach le amharc ar an áit agus na leabharthaí. Bhí sé sa cheantar agus chuala sé fá FFC agus tá sé cinnte go gceannóidh sé an áit inniu. Bhuel, má tá a dhath agamsa le déanamh leis, ní bheidh sé ag ceannacht í. Bhuel, a Dhia, anois shílfeá go smaoiteochadh braon díosal a chur inti. Joe, ná toisigh. Tá go leor ar mo phláta ag an bhomaite seo. Seo, níl rudaí chomh holc sin. Nuair a bheas cúpla lá déanta agat agus an deoch amach as do chorp, beidh tú ceart go leor. Beidh, beidh. An port céanna agat féin is mo mháthair. Ní bheidh port rómhaith ag Cynthia nuair a bheas an bheirt againn ar ais agus muid mall, agus gan seachtain féin déanta go fóill agat. Bhfuil fhios agat, fuath agamsa dul isteach inti. Yes, bit an drochfhorm. Bhuel, a Dhia, shílfeá ná nach raibh deoch agat le cúpla lá go mbeadh biseach ort. Tá mé i gceart, tuirseach tá mé. Dhéanamh muid a balú tá maith as an áit. Tá muis ní mhaithfidh mé é, tá mo ghaoth go brocáilte. Agus tá siad sásta glacaint leis sin. Tá, tá siad thar a bheith sásta leis. Ach, bhfuil tusa tú féin sásta leis? Bhuel, tá. Agus ar inis tú daofa go gcaithfidh siad 3 shift 12 uair a dhéanamh seachtain amháin agus caithfidh shift an dara seachtain? D'inis. Dúirt siad uilig go dtabharfadh sé chance daofa rudaí a fháil déanta fán bhaile. Tá mise is Bríd ag dul amach rota anois. Há, ní raibh sin rómhaith. Cé hiad na scaifte amadán? A dhéanfaidh siad óinteacht le iad a amach ar stailc. Cynthia, bhí mé ag smaoitiú. Dá rachainn síos agus labhairt le mo mháthair, b'fhéidir go n-athródh sí a intinn. D'éirigh sí caint ar aghaidh. Tá a intinn déanta suas aici cheana féin. Ach thig leat triail a bhaint as. Ach cad é atá le ráit léi? Bhfuil dearbhadh agat a Joe? Tá mise bocht déanta ag an chat sa choirnéal sin thíos atá fiacla a ghlanadh. Níl a dhath anseo ach uisce. Caithfidh mé amach. Ó fág, fág sin do dhiaidh. Tá sin lán petrol ó choinne an lawnmower. Sea dhuit. Déarfainn gur ag tógáil nead bheag dá fhiachra atá siad sa choirnéal sin thíos. Ó sin oifig Fhiachra. Sin Cynthia. D'iarraidh Fiachra a choinneáil fhad ar shiúl ón oifig agus is féidir léi. Bhí sé go maith aici féin a bheith thíos. Ná go heb í tibhe sé, bhí sé thuas san oifig. Rinne Fiachra gabhadh siar ná aniar oraibh. B'fhearr leis é sin gan a bheith ansin ar chor ar bith. Tháinig na brící agus an gaineamh fá choinne na hoifige go fóill. Ní fhaca mé é. Anois shílfeá go dtógfadh siad coirnéal bheag thuas an staighre dó. Tá mé ar shiúl ó thaitneamh toit. Cad é rud a gceann an gaineamh seo caite? Ó, barrel hammer agam. Ach seo fear a mbeidh fhios aige. Rud a gceann an gaineamh seo fágtha. Ó, I'm sorry. Mícheál! Mícheál! Ó, sroich an scread Aidan. Mícheál! Bhí mé ag smaoitiú, conas a deirtear léi? Fiachra, abair nuair atá sé déanamh go maith anois go bhfuair tráth an áit í. Dhéanfaidh mé mo dhícheall. Coinneoidh mise smaoitiú ar an stailc feasta. Ar an rud céidhe sin ar chóir do bheith istigh anseo a thairfeadh. Howard, Beidh chuid leis an thart. Coinneoidh sé síos i bpaladh. Baladh láidir é sin. Mar sin ní mhaithfidh mé é. Tá mé plúchta aige. Bhfuil tú réidh leis an forklift? Nó tá cúpla pallet le bogadh agam. Tá, tá. Sin do jacket.